Waddahakinu bil kibri. Dan nyang keulhèe, para tokoh gampông nyang teukabo. Ha, tokoh gampông nyang teukabo dapat mengantarkan kepada neraka. Nyang ngon sebab peue? Ngon sebab teukabo. Wattujjaru bil, peue kheun, bil khianati. Para pedagang dapat tamong neraka gara-gara khianat. Teutajak geutanyoe konsumen, tajak meubloe bak ureueng nyang mukat, nyang kiban bang gèt barang, nyoe barang gèt nggu. Barang lumbôi sa lumbôi. Padahai lumbôi tujoh. Nyoe gèt boh nyoe teungku. Boh buah-buahan nyan gèt teungku. Padahai ata api agak gèt, tai tumok di huyup. Atra han atra brôk. Memang isengaja, hana si ureueng nyang hana sengaja. Na pernah sigoe, peue kheun, na pernah lôn bloe kueh daerah Bireuen keudeh, karena ka ipiôh moto lôn. Lôn dong inan bak hai ka ipiôh moto. Bloe teuk kueh. Ada pikir teupuwoe rumoh, ngat teunang ureueng rumoh. Jadi, karena kueh nyan jih mubalot, lagak mubalot, memang mubalot, mupak jih mubalot, hanjeuet buka. Hanjeuet buka na i teumpat. Kon lagèe model Nagasari. Jadi karena ka mubalot, binoe na plôk. Dicok puwoe teuk keudeh. Seunang keudeh bak tijik. Trok keudeh puwoe. Peuduek jih na bak meja. Ilôn ka lheueh éh, singoh beungoh geupeugah. Hai, peue ka puwoe, peue ka puwoe kulat ika? Kulat geupeugah. Dia kueh ka meukulat, ka jeuet tapeubloe lom. Peue ka puwoe kulat? Bukan kulat lom puwoe, kueh nyan, kueh jih, kueh Arafit nyan. Memang karena ka treb nyang inan iduek bak keudè hana nyan. Aku ha, ka meukulat. Memang meunoe yue tanyong dikeue, berarti awak muka hana iteupeue. Karena kueh jih memang jih ata ipeuduek lé gob lom. Jih barang ipeuduek lé gob. Jih ata tabloe lé geutanyoe ka tabloe, mai jih pane na iteupeue kueh ka meukulat. Ka keuh droe teupeue kulat malam nyan. Alah hana takheun peugah mi ju keudeh. Jadi, geutanyoe ureueng nyang peue kheun nyang mukat, nyan peureulèe tapeurhatikan. Ha, bèk sampai takhianat ureueng mubloe. Geutanyoe ureueng mubloe pih bèk rata teumpat talakèe rasa. Nyoe mamèh, nyoe mamèh. Rat tika moto tarasa. Hana mamèh go tapeugah. Cok laén lom. Habéh tika moto tarasa-rasa. Mita-mita moto laén. Jih talakèe idin. Nanti tacok-cok ata gob, miseue boh mulieng gob tacok, boh limeng gob, meunyoe talakèe lhèe krèk, lhèe krèk cok. Oh, peureulèe kon lhèe krèk teungku, saboh beulidi. Peugah nyoe saboh beulidi. Ha, neubi boh limeng saboh beulidi beuh. Ha, oh, gèt. Ka geupeuidin, dum ukuran saboh beulidi. Bèk tapeugah tanyoe neubi boh limeng lhèe neuk beuh. Ha, dua boh beuh. Ha, dua boh beulidi padahai. Ha, dua boh huköm. Ha, beudôh tanyoe peugah tham ngon boh limeng gob. Nyan tajaga makanan-makanan nyang haleue, makanan nyang hareuem, tajaga. Imum, sorry, Imum Haramain. Imum Juwaini, ayah geuh Imum Juwaini. Ya. Imum Haramain watèe mantong bayi nyan, na pernah geukeubah lé mak geuh geujak u keudè. Di geuklik inan rumoh. Karena mantong bayi. Karena geuklik, mak geuh ka leupah, ayah geuh ka leupah. Na ureueng binéh rumoh deuh geudeungoe su klik, su tangisan Imum Haramain. Imum Haramain watèe nyan mantong bayi, gohlom jeuet keu ulama rayeuk. Lam mazhab Syafi'i memang. Jadi, geucok teuk lé teutangga geuh nyan geuba keudeh u rumoh geubi susu. Susu teutangga geuh. Até geuwoe ayah mak ngon Imum Haramain, geukalon hana lé. Inan i rumoh, geujak seutôt ka keudeh bak ureueng binéh rumoh. Tahu-tahu teungoh lam lumoh gob. Ha, teungoh geubi susu lé ureueng binéh rumoh. Geujak geutugom geurungkhom, geupuwoe keudeh rumoh, geuba keudeh u likot rumoh. Geusintung geumak, geumak ki meunoe geusintung. Ha, geupeu ikheun, geupeu nyan mangat iteubiet mandum, geupeumuleuk ôk, geupeumuntah. Susu nyang ka itamong nyan geupeumuntah. Tujuan jih keupeue? Mangat bèk itamong makanan nyang syubhat. Nyan hana pasti hareuem siat ata ureueng binéh rumoh. Syubhat idong. Kah nan tatu'oh pian putra ka geupajoh beuklam. Kadang geupajoh boh iték kôm gob, boh iték kôm gob beuklam. Ha, ka geupicét ngon u. Tatu'oh. Ka jeuet keu susu bunoe beungoh nyang ka geubi keu Imum Haramain. Ha. Jadi, saking geujaga syubhat, geusintu ngon aneuk, geupeumuntah, geupeumuleuok supaya mangat ditubit. Ha, nyan geusiduek geujaga aneuk. Sampai watèe rayeuk Imum Haramain nyan na pernah watèe geuduek-duek ngon murid, geutanyong lé murid, "Gurèe, meunyoe meunoe-meunoe masalah peue hukôm?" Dudoe hanjeuet geujaweueb. Dudoe geukheun lé murid, "Ma gurèe, masa nyan peutanyaan hanjeuet jaweueb?" "Meunoe lôn, peue kheun tuwoe lôn nyoe barangkali gara-gara makanan syubhat nyang itamong jameun roh masa bayi lôn." Karena watèe bayi lagèe cerita bunoe, geucok lé tetangga untuk geubi ié susu. Kadang na nyang hana habéh teubiet ka jeuet keu asoe. Ha, saking geurasakan lé Imum Haramain, oh, nyoe gara-gara makanan syubhat jameun. Nyang ka jih bèk tajaga beugöt makanan nyan. Watèe tapeusieng eungkôt nyan, beugleh. Najih-najih nyan beugleh. Supaya mangat bèk ipajoh najih lé ureueng i rumoh. Watèe tarhah bajèe, beugleh. Beusuci makna beugleh. Jadi hana mandum nyang gleh ka suci. Tapi meunyoe ka suci, nyang ka pasti gleh. Ha, nyan tajaga beugöt nyan. Karena peungaruh, ha. Jadi meunyoe deugeudi neuduek i rumoh galang aneuk neubeutan. Nyan kiban cara? Cit tanyong lé jimusyawarah ngon Teungku Linto ngon Abu Sia. "Hai, beuklam pané péng? Ha? Pané breueh?" "Hai, ata lam rumoh jih." Apa lewat yuk? Hak pulang yuk deh. Ha. Bahaya nyang meupajoh lé aneuk batat. Man, na, kamoe gum jaga sit aneuk kiban cara bèk pajoh atra nyan, tapi batat sit. Man kiban cara, berarti memang cobaan nyan teungoh geucoba droeneuh ngon aneuk nyang batat. Di meunyoe aneuk batat, beukayém-kayém baca, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Ha. "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Nyan beukayém tabaca. Watèe teungeut pruh ba ulèe. Meunyoe na cuco neuh, nyang aktif that, bèk tapeugah batat. Aktif that-that. Nyan jeuet baca nyan, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Wa ahlur rasatik bil jahli, dan penduduk gampông tamong neuraka gara-gara jahé. Nanti ya buet. Penduduk suatu gampông, masyarakat suatu daerah, tamong neuraka masyarakat suatu daerah nyan gara-gara bil jahli, gara-gara jahé. Hana geutem jak beuet. Di geutanyoe nyang tatem jak beuet, bèk justru tavonis ureueng nyang hana tem jak beuet. I geutanyoe tatem jak beuet tiep seupôt, tatem jak beuet rata majelis taklim, rata gurèe tatem hadiri. Ya, bèk justru geutanyoe nyang tem jak beuet nyoe takheun keu ureueng nyang hana tem jak beuet. Bèk tajak ejek ureueng, "Ampu, cuda ya, meujak beuet ta ya, bahasa nyang bèk pakai ya." Bèk, ai, tanyoe tajak beuet, kan nyoe? Nyoe kan tajak beuet nyoe. Putra geupeugah, han geubi kheun keu gob. Tapi maken tajak beuet, maken takheun keu gob. Wah, inoe nyang tapeugah, apa ni, cuda nyan nak jak beuet. Ha. Bèk na yuk bak mulieng nyan. Gadoh ngon boh yuk asam sunti nyan. Ha. Gadoh lalè ngon cuco geuh nyang phôn nyan. Nyan tajak keu gob. Hana meugeuteupeue jak beuet pih. Nyan tajak keu gob. I geutanyoe tajak beuet nyoe tujuan mangat göt teuh. Lheueh göt droe teuh beujeuet tapeugöt. Tapeugöt gob. Meunyoe lagèe nyan sikap teuh, peurtama lé reuloh droe teuh hana fungsi tajak beuet, nyang keudua peugöt hai tem jak beuet. Ikheun lé ureueng jak beuet, ah, puet tajak beuet, ya. Cuk kak nyan, mana na, lheueh jak beuet geumupat ju gob. Hai meuteuoh geuh nyang ka abéh geuteupeue dumpu. Meuteuoh geuh nyang ka carông geuh, meuteuoh geuh nyang ka, ya, bèk meunan, na. Justru gara-gara sikap geutanyoe nyang tem-tem jak beuet nyoe brok akai, kayém tajelekkan gob, kayém taejek-ejek gob, justru gob nyang hana jak beuet, beu jak beuet. Makajih nyoe payah tabenahi nyoe. Nyoe na ureueng nyoe padum droe na, 25 na. Na 25. Meunyoe ureueng inong lam gampông padum droe na. Ka leubeh bak 25. Meu-200 na kan nyoe? Ha. Nyan bèk tajak peusalah ureueng. Ci pike lé droe maséng-maséng. Nyoe miseue droe tanyoe. Nyoe na malam nyoe, peue kheun uroe nyoe na 25 teuh. Sidroe-droe geutanyoe tatarek ureueng sidroe, hai. Tapakat. Tarayu geuh, tapakat geuh, tarayu, tapakat, tapeungaruhi geuh nyan supaya mak geutem jak beuet sayang nyoe. Pakon han? Ka keu masalah geutem jak, oh, mi, nyang kadang tapakat gohlom. Até taduek, kadang takheun keu gobnyan. Ya, até taduek ngon gob, tapi beuet takheun keu gobnyan. Nyan atra nyan ilèe droe teuh peureulèe tapeurbaiki. Treun beuet, lheueh lôn teupeue huköm, lheueh lôn tuoh masalah, han lôn kheun keu gob. Nyang meunan. Meunyoe teukeudi na ureueng hana jak beuet, lôn neuk pakat beugeujak beuet sajan lôn. Ya. Sih? Cit teh, ya. Bèk le-le tadi. Sidroe mantong. Hai, inoe, nyoe, droe kena, non kena meulintèe ni kan? Ha? Ha. Ya, bèk ureueng di luwa rumoh ilèe, ya. Ha, ureueng di rumoh ilèe, ya. Kena meulintèe tu. Oh, na meulintèe tu limong. Kena sidroe nyang krab ngon geutanyoe nyang kira-kira jeuet tapakat dum ho. Tajak jak khanduri kon Kayém tajak ngon nyan. Tapakat geuh tajak keumbeuet, tajak beuet sigoe ngon mak. Ya, geutupat mangat beuet. Teungoh geujak lom. I gobnyan na ngon geuh, ngon arisan. Ngon julo-julo geuh. Ya, nyang meulintèe geutanyoe ya inong nyoe. Na ngon geuh, julo-julo ngon julo-julo. Ngon arisan, ngon duek-duek lah. Ha, geupakat ngon meudua droe teuk. Sehingga meutamah-meutamah kon 25 sabe-sabe ureueng. 250 ék ureueng. Ha, nyan watèe nyan ka gok ureueng. Meunyoe na 200 droe ureueng, 25 droe sagai nyang tem jak beuet, han gok teumpat nyan. Meunoe sit tanyoe bèk langsong teuk takheun keu gob. Lheueh tajak beuet, kadai kan hana geujak beuet inoe bak geutanyoe. Na geujak beuet bak gurèe laén. Maséng-maséng na gurèe favorit, na gurèe keusukaan droe geuh. Droeneuh galak geuh, galak neuh keu teungku. Ha? Ha, ka neujak keunoe. Teuk na ureueng kadang tu, peue kheun na favorit droe. Ha, geujak ho laén. Ha. Geujak, hana geujak keunoe ujong rimba, geujak u rimba-rimba nyang laén. Bak uram rimba kena. Kon jeuet cit. Di bèk justru geutanyoe langsong tahantam gob bèk. Justru beutapakat jak beuet. Na aneuk dara teuh tapakat jak beuet. Oh, miseue ka, peue kheun ka hai tem miseue malèe. Atra nyang ka lheueh neubeuet nyoe, nyoe seupôt nyoe, hanjeuet neupeubeuet keu jih. Ha? Tapura-pura ancam. Meunyoe teukeudi hana ka duek ngon mak lheueh treun beuet nyoe, ulôn peugah atra bak beuet bunoe. Meunyoe han ka tem duek ngon mak nyan, bèk ka pajoh bu cok uroe. Bèk pajoh bu malam-malam. Ha, kayai. Iduek ju ideungoe. Ha, meunoe geupeugah teungku bunoe. Man han tatem, hana soe peubuet, nyoe gadoh tapeugah. Hana ideungoe, gohlom tapeudeungoe. Oh, hai tapike lé inoe gampông tu, miseue teukeudi na aneuk, hai tapike lé gampông, keudeh u dayah ju. Inoe bak geutanyoe ka rimang santri gohlom. Ya, dum nyoe teukeudi kana bilék-bilék sinoe, ka paih lom. Hana payah lé tajok jiôh-jiôh that. Ha, bah sinoe ju mantong. Nyan nyang keulimong, nyang keunam, wal ulama'u bil hasadi. Ulama yang punya sifat hasud. Ulama yang punya sifat hasud. Meunyoe ulama na sifat hasud, geutanyoe? Geutanyoe? Geutanyoe leubeh. Jadi geupeugah ureueng rayeuk mantong. Ha, teuh geupeugah ka ureueng nyang keulas rayeuk mantong. Adapun keulas-keulas di bawah nyan, ha, brat, meutamah brat, berarti tamuphom ju keudroe teuh. Ha, bèk enteuk tapeugah, "Oh, nyan tok ulama tok hasud." Tanyoe kon hana hasud, meuthèe tahasud. Oh. Ha, ka. Lheueh neukheun lé Imam Ghazali, "Wa hasbuka, ha, innallaha ta'ala amarana bil isti'azati min syarril hasidi." Faqala subhanahu wa ta'ala, Wa min syarri hasidin iza hasad. Kama amarna bil isti'azati min syarri syaitani was sahiri. Cara geutanyoe agar terhindar daripada ureuëng nyang hasut, umpama kadang geutanyoe hana beungéh teuh keu gob, hana hasut teuh keu gob, hana iri teuh keu gob. Mai gob keunan iri keu geutanyoe. Nyoe kiban cara? Beuseuring-seuring, beukayém-kayém talakée lindong bak Allah. Lagée tabaca surat Al-Falaq. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Ha, talakée lindong bak Allah supaya mangat bék ureuëng hasut ikeue geutanyoe, ataupun ka hasut ikeue geutanyoe bék sampai jeuet dipeuceulaka geutanyoe, karena ureuëng biasa meunyoe ka hasut ka maén sihé. Apa gah ayu beurayeuk? Ureuëng meunyoe ka hasut nyan ka maén sihé. Maka perlu perlindungan dari Allah. Yang tukang tham sihé, yang tukang cegah sihé, tok kekuatan Allah. Ya. Beukayém-kayém tabaca surat nyan, maka sigohlom teungeut, sigohlom taéh kon geuyue baca Nabi, baca Al-Fatihah, baca Qulhu, baca Qul a'udzu birabbil falaq, baca Qul a'udzu birabbin nas. Nyan ayat-ayat nyan, peue ikheun surat nyan adalah surat perlindungan geutanyoe supaya mangat bék dijahati, dicelakai lé gob ureuëng-ureuëng nyang jahat. Maka ketika geutanyoe na nikmat, bék kayém-kayém that tapeuleumah bak gob. Meunyoe kira-kira tapeuleumah nyan jeuet keu bahaya. Geu kamoe muda-muda kan? Betul? Meunyoe kamoe muda-muda biasa, tapajoh-pajoh makanan hayeue kan? Cok foto. Ha, foto peuék lé. Nyan ureuëng nyang nonton, ureuëng nyang keu tukang kalon, kon ureuëng galak mandum keu geutanyoe nyan. Atai kalon lé ureuëng, "Uma, nyan pane péng jih. Pakon jih pajoh makanan nyan? Pakon jih pajoh makanan mangat nyan? Pakon lôn hanjeuet? Nyoe kiban cara jih bék lé singoh jipajoh makanan mangat nyan." Jadi bék kayém that tapeuleumah-peuleumah bak gob. Bék. Nyang keu maka jih tanyoe bagaih that keunong peunyakét. Peunyakét luwa, peunyakét dalam lom. Karena ureuëng beungéh keu geutanyoe. Taingat ju lam fikiran geutanyoe bahwasanya ketika geutanyoe mendapatkan nikmat, hana mandum ureuëng galak keu nikmat geutanyoe. Na ladôm ureuëng bersyukur geutanyoe mendapatkan nikmat, nyan ureuëng gét. Na ladôm ureuëng benci dan beungéh dan reuncana ineuk peugadôh nikmat geutanyoe nyan. Jadi bék mandum atra nikmat nyang geubri lé Allah Taala teuhadab geutanyoe nyan tapeugah-peugah bak gob. Meunyoe lam HP, bék mandum-mandum taposting bak HP, bék. Miseue na aneuk teuh, bék cabak. Ha, bék enteuk bang ka bloe moto barô. Jak teh-teh, jak wék-wék inan jalan gampông geutanyoe. Ha, ieu lé gob. Nyan ka ikheun lé gob, meutu'oh bang. Bloe moto barô. Ha, meutu'oh bloe moto barô. Na ladôm ureuëng ikheun sagai. Na ladôm si ureuëng kiban cara beureuloh moto nyan. Kiban cara beugadôh moto nyan. Nyan hasut. Ha, jadi tanyoe bék trok bak tingkatan nyan.